Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan menyampaikan manfaat dari daun putri malu ya teman-teman. Tentunya teman-teman sudah tahu daun putri malu ini kita pisahkan dari batangnya, hanya tersisa daunnya saja, sangat berkhasiat untuk kesehatan. Walaupun daun ini dipandang sebelah mata sebagai tanaman yang hama ya teman-teman, ternyata berkhasiat untuk mengatasi kesehatan. Kandungan di dalam daun putri malu juga mampu mengobati masalah-masalah kesehatan. Bukan hanya daunnya saja, bunganya pun juga bermanfaat ya teman-teman. Kali ini saya hanya menggunakan daunnya saja. Sebelum lanjut ke video selanjutnya, alangkah baiknya teman-teman mendukung channel kami agar lebih giat lagi untuk membuat video dengan cara tekan tombol subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Tanaman ini dapat mengatasi batuk ya teman-teman. Solusi batuk, khususnya batuk yang disertai dahak, untuk membuat ramuan penyembuhan batuk, teman-teman bisa merebus 10 hingga 15 menit. Rebusan daun putri malu ini, gunakan putri malu 15 gram saja. Tambahkan air secukupnya sampai mendidih dan setelah dingin bisa diminum. Selain menyembuhkan batuk, tanaman ini juga ampuh digunakan untuk penyembuhan masalah pernapasan lainnya seperti pilek serta penyakit pernapasan lainnya. Setelah kita merebusnya, kita tuangkan pada gelas ya teman-teman. Ini yang sudah kita rebus, dapat mengatasi batuk tanaman yang mungkin di pandang sebelah mata. Ini sangat bermanfaat untuk mengatasi batuk ya teman-teman. Mungkin video kali ini hanya ini saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.